Acḥal ḥemmleɣ tameɣra deg Iwaquren, neɣ tameɣra n Iwaquren. Ad ken-awiɣ ass-agi ad twalim amek ttcebbiḥent tullas-nneɣ, d acu i d-srusuyen i wučči, ay cebḥent, ay melḥent tullas-nneɣ. Ala beɛda ma rnant ṛṛuba d leksiwa, d tmeḥremt, neɣ tafunart, neɣ amendil, yal tama amek i d as-teqqar. Ḥemmlent daɣen aẓref neɣ lfeṭṭa. Ulac tawaqurt ur nettlusu ara aẓref di tmeɣriwin. Timeɣriwin-nneɣ cebḥent s tullas-nneɣ d yergazen-nneɣ, s llebsa, s yiselsa-nni n tullas-nneɣ. Xeddment daɣen agusim d taẓult, wagi d ccbuḥ n twaqurin seg zik-nni ar ass-agi. Ad tent-tɛeqleḍ s lbus-nsent. Ɣas ad d-asen inarragen neɣ lǧiran-nneɣ, ad k-inin tagi d tawaqurt s tfunart. Tafunart-nneɣ tesɛa ticrurin akka d timeqqranin, mačči d tiwezlanin. Am akken daɣen ttebruddint-tent mliḥ. Tiqendyar n twaqurin seg zik, am akken i d-nniɣ, d ṛṛuba d leksiwa, rennunt-d azgen seg thuski neɣ ccbaḥa i tmeṭṭut-nneɣ. Seksu, seksu i s tettwassen taddart Iwaquren, qqaren-d irkul d aẓidan mliḥ mliḥ, am seksu irkul Leqbayel, myal tamnaḍt temgarad ɣef tayeḍ. Ssarameɣ ɛeǧben-awen tugniwin n wass-agi, ay tecbeḥ teqbaylit, ala beɛda s tqendurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen s umata.